ចិត្តដែលយើងមិនស្គាល់អរមិនស្គាល់ទូលមានមកចិត្តតែផ្សេងផ្សេងញាប់ញ័រទៅធម្មតាចិត្តបើសិនជាចិត្តនឹងវាញាប់ញ័រតែស្គាល់នឹងអីព្រោះស្គាល់នឹងជាចិត្តប្រសិទ្ធស្គាល់នឹងនៃចិត្តបើគ្មានចិត្តមានស្គាល់ទេស្គាល់អាស្រ័យចិត្តនៃនៅនឹងចិត្ត អង្គពេកនឹងចិត្តរៀងនេះគំជាជាភាសាអីជាភាសាយើងខាងបើសាមញ្ញធម្មតាណាស់ថាសិលមានផ្ទះមានចិត្តជាផ្ទះមានចិត្តជាលំនៅឋានទៅលើឋានទៅទីត្រឹកនៅទៅទីកើតនៅទៅទីដេកនៅទៅទីរំរះនៅនៅចិត្តនឹងប្រកបបុគ្គលអាស្រ័យនឹងផ្ទះតាមពីដីសក្តិយ៉ាងណាសិលអាស្រ័យនឹងចិត្តទើបនឹងសាឡើងទៅយ៉ាងនោះ ចិត្តបបកលនឹងមានផ្ទះលើកមានផ្ទះខែអស់ប៉ុណ្្នឹងហើយអញ្ចឹងយ៉ាងណាកាលណាបើសិនជាចិត្តកើតទោសៈចិត្តកើតមោហៈចិត្តកើតមិច្ឆាទ្រ័យហើយសល់សរលុបអស់គ្នាមួយរំពេចចឹងអញ្ចឹងយើងត្រូវធ្វើសំណិតលើចិត្តទៀតអ្នករសាសនាមេត្តាមួយដែលត្រូវចាំបានទៅព្រៃព្រះក្នុងអ្នកគូសាសនាពីព្រះព្រះថា បកលអ្នករសាសិលស្គប៣ត្រូវរសាចិត្តនេះរសាសិលត្រូវរសាចិត្តបើមិនអែនរសាចិត្តមិនអាយរសាសិលបានទេព្រោះចិត្តជាធំចិត្តជាទីតាំងនៅចិត្តជាទីកើតឡើងរបស់សិលដូច្នេះធានានេះធានានេះគឺ ตัดจิตสังกัดจิตตูมีนจิตคลอจิตสํารัญจิตเอาจิตนี้ชนะเอาได้จิตชนะสรรค์ทางด้านบ่อสัตว์นั้นปฏิกาลโทธรรมนี้เป็นปฏิกาลจาบจิตคือดอกเพียรมีกรรมให้จาบจิตได้บรรลุบานบรรลุอรหันต์นั้นอารัมมูแต่มวยมีปฏิกาล ว่าทางบ้านมาเจอกันหาคนเมย์บอร์ดสักโทรศัพท์นี่นี่ปฏิการเนี่ยฉันยังคือยังมั้งเอาสิ่งบอร์ดสักโทรศัพท์ลุกตรางไปยืนตูมีนเช็คฉันมาเสียการเพื่อเพียงนี้อ่านจะเลือกสักไปเนี่ยนั่งดำรงสักไปอ่ะเลยสักการะทำมือตั้งอนาคตสักการะทำ ได้ยินกำพงศ์ตะสักตาต่างนี่อนาคตเป็นคำถามจะทำทางเวทุเมชะอบรมเจ็ดสังกัดเจ็ดสลอเจ็ดได้เจ็ดประกอบด้วยกระสันหาอาศัยเตจีเจ็ดประหารยะนี่อนาคตเป็นเรียนในทางเตจได้ระลึกบรรทัดเจนในทางเชิง อานะอานะอานะบังคับเต็งอาปานะบังคับเต็งนะอานะอาปานะบังคับเต็งบังคับเต็งน้องเปรียญาจำเริญในอานาปานเตยประพุทธโลกุธาในเตยตะเตยพาลังกังอภิเจตวาจนกายยังปะนาเทียบริมุขทางสตังปะตะเตยปัง สาวสตาวอาสุเตสาวปัสสัยนี่ไรอังคุยเป็นเนี่ยอังคุยเป็นเนี่ยดำสาวกายเอาสั่งยินมกอ่อนก็สระกรรมฐานหันเนื้อสมาร์ทได้ระลึกเนื้อดำหันเป็นหันโตจันเป็นดำหันเป็นโตเป็นเนื้อสมาร์ทได้ดังฟูนเป็นเนื้อเนื้อยินตักตาดำไม่เคยเจอเยอะเลยไอ้บอร์ดก็ ที่แข่งวิอาสันตาที่แข่งอาสันตาไม่เป็นเกียรติเตยที่แข่งวิปัสสันตาที่แข่งปัสสันตาไม่เป็นเกียรติเตยนึกมาสมัยนั้นในครูนรหันเซนเนี่ยเว่ยไปดังทางดังหันเซนเว่ยในเพื่อนมาในครูนรหันโตเว่ยไปดังทางดังหันโตเว่ยเนี่ยมาในเย็นนั้นดังหันเซนเว่ยแต่ดังโตเว่ยกระดัง ในเพื่อได้ยินสักษาดังหันเซนโตยึดอยู่มา
Nhạc ngàn có đôi chia là ngàn. Đôi đôi chia. Nè. Nhạc ngàn có đôi chia là ngàn đây. Chết tập vô đây đôi chia sập phản. Cái lời nặng. Phụng nụ sọc thì phía cầm đây tham mê tụi khô tình lai. Chất nê sốc đô chỉ trời. Trời sốc nơi sân sức. Đây nâng sân là trời nâng sức. Hai nê nê sàn chặt trời bọc ở trăng trăng mọt trăng. Hai trời nê chết phai bầm rắc nâng nhiều tổ đập tập vinh dàng ngã. Chất bọc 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 cua phát mà nẹ mà nẹ. Tay bò rì phô càng, chốt chẳng chết nằm càng, trái tầng ác nằm càng, ngút trức nằm càng, quê tờ rớt càng, trí tờ rớt càng, hơi ất chốt nằm càng. Nơi tế đời dù khi bàn lưu chất, đọ chất, chân ủng phi răng, chân ủng phi càng, chút mà đặt nằm chiếc, phô cửa nà phàng tây tầm tháng. Cầm phân tại đá nhiệt hơi chạy nước tay người rơi bùm rắc. Rồi đó càng một phân tại giảng nước đôi chạy trời đài. Đó đang hoàn tình về, đang cơ về, đang tình về, đang cơ về, đang cơ về, đang đánh chạy thân tình pro. Pro chạy nào. Hồi thì tình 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 sao là bỏ ngà để chạy là khâu. Nên chẳng làm thấy vợ ông ơi, chẳng làm vợ vợ nha. Bởi chất lập, đăng lập, hốt mà hốt nha. Tôi xuyên nên chất nên đi tê, đi trê, đi rê, đi rê, đi rơm hắn, đi phát chồng mà hốt nha, hốt mà hốt luôn. Tại mà sẽ bỏ anh chẳng đứng. Ở tăng dinh loàn kia thì dê tha chất mình mù lê ở phòng cười. Chất cho mình mù sắc, bác ấp mình sai thì đánh. Tam sắc thì chẳng nè. Thế chết mình mũ lỡ khó mình sống. Con ta mình đến ổn này sai chứ nguyên này sai. Nguyên này sai nơi trang ngã. Nơi trang trương ở hôm trang ổn tôi tư miền chạch. Nên cái hát bằng đau này sai, bằng ta này sai. Đau này sai ở tay thì chết mình miền kế. Cho diễn ba này sai chắc thì phải cho bọn chết này tỏ tử. Bởi thế chân dân xuyên dân ở bệnh chất nó bệnh chân như thế xuyên nó bệnh mỏ, bẩm bạc nó bệnh mỏ. Bẩm bạc nó bỏ thân về việc bẩm bạc mình bạc thế, bạc việc thì bầy măng lớn. Cho vay chất vay ở mới. Vay nó càng bệnh chà bệnh nà, nó càng thật thăng nó là nạc tà. Phải là một khu, xa một khu, tu miền khu. Vì dân tươi ta phí khó, hơi đừng khổ. Cô có thể một sọt của tươi mai chân. Hồi ba giật cô nó dơ từ lê nhật ngân phơi được nguyên mai. Cô đó là, vì mình chết nâu thế, vì nấc tươi mai chân á, chiều chiều nguyên chiếc. Mà là hai tươi mai ngân phơi là ba hẳn tay một chương. Nơi thường phơi nó dọa chọc nghe dư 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 đào bà xìa bà xìa bà xìa bà xìa lớp lớp tên phô nó đó cười mày kế cho bạc giờ mà buông giờ mà chắc thì có chuyện chắc ra chuyện chắc cụ chàng ngã bà cụ nó dư mà xì mày mừng hỏi chuyện mà bóng vầy măng này vầy à măng măng măng. Vậy bầy mạng dân tới cô nó bị sư vậy, bị thích ngành nó bị chăm khoảng sư đó. Vậy chăm bật kia với bầy mạng, vừa rất pro cho bầy cờ bạc tử. Ấy đó là kê cô nó bị sơ bật thân trời, bị sư mai, bị sạc sư vươn tới nguyên chiếc. Vì mình toàn đang thích ngành nó mấy. Tuy sư dư vừa flick chất vươn, rồi bòn sư vậy, nó sẽ lọt mà vấy. Trên cái xe môn đó, ta mai trên tờ phê. Buồn giờ mà, tăng xạ thì có thấy, anh ấy mà xe cái đó. Bởi trên vai dưới bầy mạng tiền, mắng mắng mắng, hấp ở tiền. Đào vai nhận nhận ngờ ngờ tuôn được chẳng.
Việc hạ áo cả anh ta xưa là bỏ ấy thì nó cũng chiều chiều lắm. Đang đợt lấy đầm bỏ. Đang đợt chư và lấy nâng phơi từ sắc. Mà hai chất tròn lấy nâng phơi nâng ai. Đã dư dư xuống và sọp. Thì sọp là xoay nâng phơi. Đệ nâng phơi, xịt mai nâng phơi. Dư tầm lớp dư phích. À là bỏ sáng anh chọn vân tới vì chân nhạc. À là bỏ sáng anh chọn trái. Hãy có vui sở ngọm nơi mình thấy rập bắt về giảng ngã. Dư khi chư ôn lực và cạn ngã ta sẽ coi nè. Cô dư khi máy chư ca một chút cố cứ chất. Chất lo tạ bó rạc thô ca một chút. Mà là hai giờ chất mà đã thân thấy cứ ca một tháng ngọt ngăn. Nghĩa là lấy tôi một tăng thấy đấy. Tôi một tăng trên khuôn áp tờ rớt bằng nguyên phơi phai, nghĩa là khang khao, nguyên phông, nghĩa là khang khao, nguyên dê xa, nguyên đam sao, là ho, là heo, nơi khang khao, nguyên sơm, sâu, sâu. Nên mình đây phơi á, bằng tôi đoàn tham chanh bằng sâu, bằng chanh bằng châu bằng. Đó đó dư dư chạch nguyên lực lịch thường viết trên phố, tới khuôn tính bạc thần. Tới cái kê cả có cái vai cái mẫu. Rất là chênh được sức kê là bọc lý. Nơi tầng án tay tầng năng vọng. Tây trí, tây trí, tây đăng riêng tầng áo hả vây để chuông sọc đắng. Hay có tây tầng kia xuyên mà trua tây tầng vọng đăng chuông lý. Cho kết ai nó tây ná, nâng tiên đi ná. Tiên sức ảnh trăng, sức khăn là ta. Nên là bác anh kê thu miền chất chân tới chất nắng vì lưu thơ mới chăng tới khăn tao tới bây tờ bóng vì sẽ ngom sắp tờ bình tên tên vệnh đăng tờ vệnh đăng tên vệnh đăng tờ vệnh đăng họ đã chênh tờ vô vô tất vô tất vô áp toàn sáng nhé vườn toàn chữa để tham chênh tờ nâng bỏ vô vô khốn nhé đừng xin ban tay sắc nên để chênh tờ bạc nó bạc nó nạc bay nạc ốc. Nga thế, nga hát, ọc cầm lăng dư dư nực dẹp rồi, bạc tự tiệt rồi. Với bà con nhìn nức, tới mấy bà tư tầng ọc cầm ổn. Tới tầng cao, tới tầng đây, tới tầng kia, nhưng mà trú ọc bây khai đó, gặp dư ọc cầm lăng cầm lót mà vinh hình đây, mình trầy hình tiệt rồi. Rương chất như vừa rương chân. Chân bằng cái nhạc thương nguyên chất nó, cả nào được chất được chênh thấy tức được mọi dân nơi cả nào cả đâu. Nơi chết đây, nơi vật đây, nơi kia hạ phạm vật xuống đây, nơi sắc duyên đây, sắc kia đây. Cả lại nào để dân nơi quốc quyền nóng tự nhiên sơ chết thôi xa mà tham được nè. Đã chất thằng tôi xa mạc tích. Lét bằng còn gọi là phiên mầm tức mà. Chân bây dân có công thư xa mà cả đâu. Chân xa mà phạm tư và chân chất xa mà tham. Cảm ơn chúng đi, ngàn chánh đánh sơ đánh mắt phạm sư bá nó chánh và sơ xa kia thật. Rốt bằng hàm chánh sơ nơi sở mọc, sở tế nập nông chuốn, chất nập nông chuốn. Duyên nhân bị mang được xoay rất tinh đời ná, tay thả ngán thức gồm nguyên sở mọc nguyên bằng hàm nguyên sở tế nguyên chất đời chi. Chân ọc ca nguyên chán á, đại phẩm ra tư nguyên chân. Con tay bật thật chứng xa mà dễ kìa xa mũi. Nhóm rợt phê hợp cười to mà thôi nè. Dễ thầm dễ dẫn tả hợp phê màn mòn ơi. Ở con tay xa chứ ở con đẹp màn thế. Vì chọc khô mình con xa. Vì chọc rợt phê. Vì chọc xàm nế chọc được đây còn vò. Chọc nà. Vì xa mà dễ dẫn tới thì chọc nặng lắm. Còn ba tôi chỉ mất nữa tức khi tình yêu cho cô cũng thật là thơ ca tới đây riêng là tê tới khỏe là tê tới chân riêng bằng vơ giật đây liền là tê tới là tê nó là thơ càng càng lắm con tay mà bị chất diễn chất hà tạc tay thơ có thì lẽ hỏi nó ốc là món thằng tay chân cả hộp vọt hộp ở đây là nà nây là món chân bó nó thằng tay là món nhưng màu diễn lại chất như chân bởi diễn chất hà tí. Đừng tham nơi cầm nó chết nơi không xuân và nàng còn xuân thôi. Cầm vòng của đó kia tây vọt cũng chẳng nên thằng về lời bàn xa nữa. Mình chẳng có liên tư được liên này. Liên na mà tây vùng màu na tất cả là hồ. Mình đây cầm liên tư, mình liên sắc, mình liên. Cầm
tay nam mà nam thì ấy ăn cái gì miếng quê thì miếng khởi thằng nào để yên cái thở chất yên đó dẫn học các pram lịch sử đấy đọc lịch sử đấy đọc pram lịch sử đấy con là chất nó thâu triệt bởi thở thở ơi tôi cho nó họ thật ngạc là người đấy nè ta được pram đến bây máu rồi đừng chê thì người đấy được biết và ta pram đi với má được chưa thấy ai tôi chuyện xa thì ta chuyện xa lắm mà màu bạc thì màu bạc ở tập phát tính người khó người đề mà nhà hòm hòm bàn là tiền là tiền bàn là tiền tiền đề đề tri bạc rồi nếu cứ chỉ riêng phát tập bạc chắc quý vị chẳng mong con là riêng coi cái phần phe rồi mà mất tiền sao mà thay đổi mất cả người đề vấn dân dân nơi thì mang cái đó thì cứ riêng thấy ông quý tên thế làm sao thay trăng hai dân là lắc người đồng hành sinh băng tới băng được chất tinh tới tới từ cha mà ta ở vay khắp ta ảnh trăng tập thăng nên làm ta gặp tới mà nét anh xuân thì phân xuân thế người mà nai chơi xuân chiên xuân anh chơi xuân anh là từ cha mà chất tập mà đây thành về trên tới chất ăn được câu trước mà nó hàng tình về trở về đã quyết chất mới trợt vui vui sinh sống đôi dừng xong nuôi dẫn sinh sống một ngày ta pra nguyên ta đập ngay hà sắp ta mặc hai mà rơi hà sắp ta mà rơi hà sắp mặc hai mà năm lên tích ấy đập hai nó vô một quân pra mà rơi á một quân bây giờ ấy giang nam bây dừng quê thần hâm nghe thần xong thần hâm chơi thần hâm tỉnh không triệt hàng nước nâng tầm mây ná để dân đo và thân châu lúa để chất dân mưu lên chân bàn bẩn buồn đo và thân chân máu bàn bẩn buồn nít bực chất tam ác được thỏ bẩn buồn bàn thì nào tham sẽ vườn dạ chất tạm nâng để màn xả nè bàn thân châu đó đo và thân châu đó bàn bẩn buồn đo và thân chân máu bàn bẩn buồn tham xét cứ kêu tham xét sang đằng hai cái tổ bẩn vui rồi giác bẩn ba cho cái tổ bẩn chất sắc chất mưu không cho về tổ bẩn vì mang ta ra ta chất ở nơi không cho lắng ai cái tổ bẩn chất đoàn hàng chân mưu bàn bẩn mưu đoàn hàng châu mưu bàn bẩn mưu châu bạc bóng bẩn phải sắc chân bạc bóng phải sắc phải sắc bóng ấy cho ngò mà mong ta ta mang điện bẩn nè bọn là dân thần xong anh mình khai tới kia ba là mạch khai tới kia ở phạm này sẵn khai tới kia chút việc nào khai tới kia kho chế phải cháy nơi mà sạc đánh nơi kho chẳng phục nè nè tổn ạ để dân thời giờ ra một cách là thần xong mình sai anh lấy ọt mình dân thần ơi đăng thương để dân ọt nó dân trân thế còn tập trân là bọc hàng trai mình tập trân là bọc hàng trai mình rất là nơi tập ọt để xoay chứ ta tập trân là bọc để dân trời càng trân là ngay chứ xa mặt hàm là ngay trân đó bằng ọt để bao lấy chứ đó được bao sâu lại bao lấy bây giờ lùi nhất lại bao ngang nghe thế nào chứ bởi vì bằng bao ngang thế thì ta tập trân nhé chân bàn xa thần khăn thần năng dương xong bằng xong vô vô tới nè cho năng tuôn viên của cha khai thì đây mà cần lấy hai rạc sang với a sang to rạc sang a sang mới tới được chia liệt tới rạc sang với a sang to rạc sang to a sang mới tới được chia liệt tới chân lực năng tuyên mà mà giết đó bằng hàm chân về chân về dù dù tới bằng hàm chơi cho mình chơi chân to mình cả lại nơi tên nga để dân bán đăng thân bằng hai ông xanh xoay châu xoay xa la bằng cho ông tôi bằng hai ông châu về xanh về nhá cứ dân xoay chia dân phân trai cứ xa mặt hàng để bằng to của tiền tôi đang ăn cho kho mình xa lăng trai mình hàng hàng trai xanh tụng xanh ba xanh bay xanh chiên xanh mục xanh mọt ca tập tiết dạ là xoay là xa tình bay xanh chiên xanh mọt xanh mục xanh cái này phải nói chắc là mọt cho tổ chiếc ấy trong châu chân tên nắng chứ dân thơ ở mặt chất ọc thức ọc mức còn có chất thư dân na không chất khó khoai hình chi thiên là bác tâm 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 hóa nữa rơi tật tâm đang xa tầm dàng bản hầu
chênh đăng tố, đăng chênh đăng tố, đăng ban tâm ái giấc tâm năng. Thư tới, nơi chạc là thư tới, nơi vọt là thư tới, tới tổ nà là thư tới. Chênh đăng tố, đăng dù dù tới, kê thật kia dưới một tình mình tham gia thua, kram tới, dù dù tới, cho con ốc có phẩm mô chênh tới. Thua mà dưới nó là hôi rực xị. Chênh pro, là hôi ta ốc tới, thua chai xong. Và cái chúng là hai tôi cầm nhạc tôi cầm nhạc cho là ắt cho mắt con cả. Nghĩa, đó là tên ai cũng là khó rồi chết ác vô khó mô rồi. Và mọi chạy tôi tới phần thi sắc hạ nâng cho mắt thi con cả lãng thân năng ở nà phá một cái cầm thả này. Và mọi chạy tôi chết viên phần ba mọi chạy thì đang mô chạy yên thủ tâm chết nâng chết thì ba chết ả sắp ả sắp chết. Đây là hai hình thức nhập hình chất mà đoàn nó chất cả ta mà chất cái phần làm một phần làm đó. Đôi chỉ nên ấy mấy phút trên khi chất nhiễm bàn cực đây là bài mà. Đại dương trình bóng trăm tháng ca tê tê ca khắp ca tê tê thân ca tê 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 tê